Tangkil ya. Kambiang subarang makan pucuak, dalu-dalu ba, kalau baik tinggal datang, jalan elok sampai lagi. Dek galak, yo, Bang. Ngame. Kambang kacapok bungo nan ni, jatuah badarai bungo lado, kami bajanji tabik paneh, baa ko sore hari tibo. Ganti baju lah, lah, paneh, kami, bila nanti, lah, di mana. Buruang sinurah jo sinuri manari di ateh pamatang, siriah galak manari mancaliak sadaro nan lah datang. Biakan siriah nan di, biakan sawah nan di alai, biakan sawah di taruko, banyak bana, sudah jalai, satu ikor, lampu anu. Tawa di Pulau Rimbang, anak ruso makin badabiah, kok kawa elok ditimbang, kok badoso, ampun lah labiah. Ya, ada dek galak. Gembira nai, eh. Lupa, sudah lah, saya pinang mudo. Mangeter etek tu. Mangeter. Kan galak, ya. Sandang anak, sandang nanti, Allah, sandang ati mintuo. Yoi. Potong tangah padang, urai lingka, lingka sungai, di gungguan, di bawah tabang, pakai salamo. Angin barat, galombang barat, bacampuih angin dari ateh, jo pandai sumban bahira. Payuang katen. Payuang katen, payuang, eh. Gadang nan imbang, gadang landai, gadang lalu, gadang, ayu, gadang. Hei. Manga. Gadang indah, galang indah, gadang selok pagalaman, kaciak indah, gadang indah, gadang selok pagalaman. Panek dah tu. Tanam birah, tanam data, tanam kunyik, jo bunga pasak, ya, tanam pasak, pakin bahalus. Kalah, kalah, batang lado, bangun kalah, bila padi kalah, bila bangun lolo, lah, banyak pulang. Nampak nak daro, Teh? Baleh dia gada. Iko jalan tampek lalu. Oh. Panjang dah ceramah. Gadang aia ka sungai landai, gadang lalu kubua, gadang aia badan cadiak pandai, apo pasal batu. Padi tanam tarah di luar, kacang kacau, tinggi ganti, itu rasa betul siapa lah niat tu. Lah, lah tu, lah mona, nak koi. Payah nak dago, ah. Payah nak dago. Lah, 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 lah. Ah, oh. Jangan usah dia. Iyolah, ye. Alah. Awas lah, Kak, membek ya, Kak. Walah, Kak, ya, nak gano sogok sinan gitu, ah. Punya berdua, sebab itu, tiga ada dua ada. Yang kuih ka dalam ni. Tasasak yang kuih dua ye. Yang kuih ka dalam ni, dia taruh, ah. Kah?